Talo falava Samoa si o atunu pele malol saifua malol langi mama o mai o tau le nei tai au Puloku ia o sai mai o sai mai ke va ai akua ele alu Puloku lo walu ai sole wale ai Suāu'U wale ai Suāu'U ele alu ka kale walu I peu a makanga na whaasanga sa o mwhaape fia poko mwhakongkongo le fionga palmia ia whaasanga mai la Puloku singa ka ai kuava ia ai mua lava ona whaafo I atu le vi inga whaafo I ane le vi inga mal whaftai le atua tātou tamasili le langi ona olona lofa malona ngalilei u tātou aulia mai foi le nei tai a fauma tango fia soli kei doa me mario ke ala ua ke alfiku soli kai ese la kwa inga moe vai inga moe vai penga fai esa tamiti ana po ia ia lava le lofa le tua wa lia mai le nei asfo fa popo ya so tātou ola fa fetai lana puipuinga au tātou ta oto mo tātou mo moi o tātou moenga awa sa matango fiel whainga malolo ia o lo fea lua I lava le fili e la matia ia te tātou petai o awanga leo lo tātou tama sa pui malavea ia I tātou ia le nei o tātou feala fia mai I le nei tai au fau oka matango fiel tai au Fōlinga wa aia o le alofa o le atua ia I tātou. O le alofa e whai pea, o le alofa e le mawai, o le alofa e whaau I taimi uma, maaso o le tātou wola. E le ngata I lea, ia o ana whaamanu yanga foa ia I tātou. E le ngata I le malosi le tino, o le mawhau a sili la le nganga. Ia, ma le tele o whamanu yanga so se awala ua ia foa ia te tātou e ala I tāleni o whi au mga luenga ua ia tofi mawala au ina I tātou te ngalulue ai ia wale manuia ma tausinga na ia tātou a inga e ma eu fo I le alofa o le atua ia I tātou awa o tātou toma natu I le tātou whainga malanga oka se o fofongi ia ua fia o tausanga ia o le tele na tausanga o le tausinga le atua ia I tātou lana whanau ia sorry tātou ia vai ngā le blessing an mele sau blessing tele o tausanga o lo tau seifua mo le tātou ola ia o le tele whaina o le alofa muti vale o le atua lo tātou tama ia I tātou lana whanau e tele me se sa tātou te whaia e tele anga sala tātou te whaia o anga sala tātou te whaia ma le mauti noa ia ma anga sala tātou te whaia ma le mauti noa ai petai e le tūlafo ina I tātou e lo tātou tama o le langi so vi ia lavala na fio e whaavau whatalofa atu MUSS Ma Le FA'ASOA e sofa man malo Yesu Keriso I lo tau pa ia malo tau mamalu Samoa I wo mapaanga mai masani o e o lo mafuta mai pea I whaasoa ma mawhauwhaunga vai a MUSS Ma Le FA'ASOA tātou te ewa, tātou te ata mau tātou mafuta I lava pe tātou se a inga le mele wa iei kusal mele iwa wa aia kua ua makua I ila e alokai ngoa ave taxi ua I ila ele ngoa ave taxi si mea iho mea tātou tali ai ai pe e manga ia le ngoa ave taxi di whawhetai lau tau lango whawhetai lau tau mafuta mai pea ia wa avea lava lea ma fa e fai ma fa ma avenga I le aso ma le aso au tātou whea ngai ai ia mo tātou ngaruenga
Ia o nisi o lo whaingaluenga, ingaluenga mamafa, ia o isi o lo nonofo e tonu o le ofisa, ia malulu, ia o isi foi, ia o lo o whiangai marangaluenga o le puipuinga o le saunga le mua o tātou tangata, ele ngata i le security, ia o malu o le malo, ia ma i lātou foi le au tumti, o le au teo fale, cleaners, o le au babysitters, o la kou o lo o ngā lulue i maota o ta mama tina matatua o faa manuianga o malavana mai le atua. Aua tātou te melea, po o a lavanga luenga o wala awina i tātou, aua lava tātou te whapea ifo. O la e mea o whainge luenga i koe nganga luenga. Aua tātou te melea. E iai arkaimi, ele ai ma se tonu masao le olanga nei. E arkaimi ka ko ki complain ai. Ia ai tātou te nofo mo toi mawhauwhau. Whawhetai le atua i lau foai. Whawhetai i lau foai. Whawhetai i nei tofinga o e tofi ai nei tangata whatau wa. So, po o ala wanga luenga o tofi ai tātou, aua tātou te whapea ifo, ia ila kou o lai miliongea ifo i o. Ke lole au miliongea le iai, o lau experience le iai, i tangata milionea. Aua o le upumoni lava. E tele ina o mātou tawhawhao manisa o tangata, ma koe miliongea. Koe miliongea. Ai au whaalongo nge i lako karangoanga manga advice. Lako advice. E le whai ngofie. Mo ia, e le whai ngofie. Po le le whai mai o le makua i ke leo milionga o kupela i kongo le bank. O le la tau tala noa whaasoa mai pe a mātou ta whao veanga le pe whaisina wha malu stino. O le la tau lava whautuanga, la tau advice. Aua tau te wa ai, neanga o le milionea tangata pitosili o na polonga le mawhauwhau i kai mi uma. E o le po, e le leise moi. E le leise moi. Langa fo e fele a me mawhauwhau. O le tātou wa ai. Ia la kou ia e foi. Whaingo fie mea ia la kou. O le la tau wa ia experience. E le se a foi. Se mawhauwhau. E le se moi le po. So, o le mea na ato sisila ia i to tele o le au milionea i la uia experience o mafuta mo o tawhau ia. O le mea na ato sisila ia. E tele a ina tawhau. Tawhau. E release ai le tension ma le mawhauwhau. So, e le whaingo fie. E la matia fōi soifua. Aua e le whapea miliongea whapea. Orke le aere kupe mama. O kwa inga mea whanga ia ta te refi tano i taita. O lau experience nga. So, o a mea ua maua i tātou lima. Aua tātou te melea. Pau le mea pitosili o na tātou whaftai o le maua o le ola fia. O le maua o le me whakau o le whalawa marisai mingi. O le me konge ka vale marifale. O le mea pitosili na. Aua e te melea aua o le tele o taimi. E i taimi e aluato e lau ta avale. E va ai to tele au le nai tangata. E le aini fale no fwai. Homeless people. Ia, ona e whawhetai whale o oia te oe, so le talo whai i nai nā tangata. Ia, e tele lau fia sosoani, ia, e le tau fia lau fia sosoani. Ai, o se adviceanga, tua laloana ia aua tātou te melea whamanuanga le tua. Po lea, pe fulu ipu whale ainga, ole whamanianga. E ala ese whamanianga le tua.
So pei, o le mea le nā e aua tātou te nau tele, ke ua mai se ai tātou ola fia, tātou ola fia, whaia e ola e altangata ia, e whailan pisinisi, ia o le walauina nā le atua, aua tātou te mananau, ka fia pei o lai kikira le, e whapenga, aua, be yourself, be happy, and do what you love to do. Enjoy what you have, and be thankful to the Lord for what He had provided for us, day by day. O se whawhitai atu nā, whawhitai lango. Tamama tina matua, mai o tau, vi ia le atua o lo tau manuia, e talitono o lo tau manuia, whatalo whatu foi, it pa ia o le au whaingaluenga te tofi a le atua lo tātou tama. Whaftai la o tau tautua, whaftai la o tau ngaluenga whita, o lo whaatino pea i le aso ma le aso. Ia o sina whatalo whapupu o tuna mai ave taxi, ai tātou whanga solo, tātou whanga solo. E mamoli lau whaftai, e nai wō mapaanga, usam tua whawhine, ia lātou tima inga, mau lātou whautuanga, se mea le ai se tātou, o le whautuanga, whautua le me le ai, e iei niso i lātou sa whautua mai MUSS, na se whautuanga lava whamole, se i paka le lau tāwale, ia o na whai dola, ia, o lau kerefongi, e iai le stand e whapipi i le ai, e whapipi i le kerefongi ia nā luane, ai peitai, e mātango fia le whautuanga whawhitai tele, ia ko wā ai mai lei, sau ai la onga clock in, paka whalelei, whai e tuloa le tātou whaasoa, e iai foi si whautuanga, whai mai MUSS, ia lava pel on sai, ia lava pel on sai, ai e matango fie le whaasoa, ia lava pel on sai, ia, ua o talia ma le nganga whamaulalo, pei fo en whai atu, o MUSS e le stangata whaingta, e whai ngō fia po a whautuanga, ai foi whautuanga whaanga le pei e sau, pei e kau whakongkongu mai, le ai e le is whaukuanga whapenga, e le ai mas whaukuanga whapenga, nga o le tua lalo ona o le alofa, whawhetai tele le tau manatu mai, e la o tau au auna whatau wa, o le saunga le mū lava, o mea le lei uma lava, moni ma wha maoni, ia ua talia ma le nganga whawhetai, ma loto whawhetai. Whawhetai ia o tau uma lava sa whautua mai, ia whamanuia te lele atua. Ia, ae tātou tele i o atu i le tātou whaasoa. E awa ina o tātou toe fōi tua i le mata upule sa tātou tala noa i le ason nafi. E ala i le newspaper lea sa mo observer. Tele whaitionga, tele tala le au tau whaaleanga ma le au loko leanga. Le anga i le whaipule lea le suitaitai e le tuangai. E pei e fōlinga mai, ua ia makua i lango ma alofa i skengeren kuli fafo. Ua pe wa kau mawhai e whaise mea e tauleanga i nā ili whai unga la fionga i pālimia sa whaia nafi. O au. Inga o whaalongolongo ai ilang kalanga e whakakangoanga makangaka. Mo i alau kala. Makua i o ingo ia ingei kua inga whamakalanga whapengi. O le tangata e makua i malamalama le lei le tūla whono. Malamalama le lei kakangi o whonkoe i le tūla whono. Tūla whono o tūstala. Aua nei ia whasala laua ni tala le moni, kala pepelo, kala kau whaaleanga.
A le fōringa mai. O lea e lango e kākangi o whongkoi. Ia o makua i a fōi. Kua ia lo whaasi koe inga. I kai mga kula e sai makuri. Ia ua ia. O le whai unga konguanga e kaunga whai. O le whai unga konguanga e kaunga whai. Langa o le whawhinge lea. O le si whawhinge lea o le makua i ka i o le afi. Ka i o le afi. A kou sila le mkou mai moa. I le whakakangoanga le whawhinge lea. Ma le koe inga o po o veanga loma i afi mea o skaria inga ua mai a le whainga pāloka. Leanga koe kuu mai lunga e le uso ia manatu li lei. Sila le leia ia. Ke nala ukala saoa. Ngā makua i o uoso mea whauka ingo i ngoe ri ngei whawhinge sole. O le whai kala, whaakupu, whai kala pepelo. Ngō manga o e kāku runga. Ngō manga o koe fo i ai kua. Ai whapea e mai mau ori kaimi. Ai a kou whafofonga le i upo e saule nguko o whawhinge lea. Ua makua i aranga kakau, ara makua i o moka ka whai kala whaakupu. O le mea ngai maua. Makua i wha maa i lumo le kungu. Ngea ele kai anga pole ai. Ele kai anga pole sisi. Langa e wheo lolo le mea renga whai anga ngafi. E la whiunga le ripalmia. I anga mea i e whai. I tai o le atunu. Mamingska. E wheo lolo. E wheo lolo. E makau kia anga kala maanga na whonga yang whai. Ai pepelo. E makua i pepelo le mawhauwhaua. Ai oso aku nge ka kawhong koe. Makua i vale alo whai si mea. Makau mawhai e whaaleanga le awhionga le pāle mia. Ai oso e lango. Mea makanga. Ma mea le wha maongi. A o ia o le lo ia. E malama i le kula whongo. Ngā kei loa le leia mea sa mo observa le whai. E le moi. Ma ua makua i wha maua la loinga ma wha leanga i ta mali anga o tangata o le atunu. Ai oso lango. E fia i ai. Wa vale alofa i ai. O le ale uinga la ukala le whai aku. O ia kangia mai ai. O ka ngaka ia le kuku mai kua. O kuskusinga wha valea. Kau wha leanga ia ala observa. Lea la vea i makakalo whonkoe. Whai aku foi. O ka ngaka ia e HRPP. O ka ngaka uma ia le controllinga ma inga le afo. Le Samoa observer. Mo ia. Leanga foi. O lako lo ia la iai o le whaululunga i o Samoa observer. Le lako lo ia veanga le amio valea pepelo. O leua kangia mai o ka ngaka ngei. O ka ngaka ngei o le kuku mai kua. Ua le se i mawhauwhau mua ngea le lo ia lea la whionga whaipule lea. Ua le se i mawhauwhau mua i le onga ma le makanga o kuua inga makuskusinga sa makua i sa mala i ele ngeingus pepa le mawhauwhau. Kai ka i o le kungu. Ai mai se lava la whionga pālemia. Ia mangisi o mingska le kungu. Se i le mawhauwhau angea o ia o le lo ia. Whaavasenga le leilonga mawhauwhau e malama le kula fongo. Ngai au ngai loa i lea. Le kula fongo. O le auku skala. Ia tuto tasi. Whamatala tonu maleami o tonu. A lea makua ingofa mawalvea lofa fe mai. Se i whaifo se kala. Le ai fa mai. Se i whaifo se kala i whafo. Ai le i sau kong le ai. Ua makua i o fia i le meanga o whai. Makua i o fia i le mea o whai. O le whawhinge la poa lea. O le lesi kai le o le afi le sai ai. O le si kai le o le afi anga whai aku. O le mea ke fua inga aku. E koe fua inga mai fo i ake oi. Awa o le whawhinge lea. Ngā makua i whaikala whaakupu, whaikala pepelo. O le whawhinge fo i lea. Sa whainga ruenga i le whasala lea i fo i. Ala ukama whanga lo o stoa ma o ngango. Ia, o le waenga lea.
So ole au susu umanga astui. Le ana o sau i le observer. Makua sa mala mai ni whainga malo le wengi. Ai mai sela fionga palmia. Oi, e fiala o ko e whaimea makanga, kala le mongim, kala le sao. Ai le fia kalia kuinga. O longa winga o leska ngaka leo limong, o yoi foi, o fonkoi. O leska ngaka lea, makuai aka ma fia, i kuskusinga ia sa ma observa. Se kosina silala ia i mea ia i kongo loko. O lau kala lenga whai aku. O fonkoi, e malu ai via. E poko kele alo mai. E lafi mai kua. A o iala leska ngaka le makuai aka ma fia. I kala ia kusi e whafinge lea. Ngai keua fase se inga le mamalu le aku nguu. I kala kau whavalea mai le lo ia lea. I whai pule lea. Whapea ua whaisionga onga o whai unga le ale a foi. Ala fionga le palmia. Manga kua foi. Le foi lau koe whai aku. Le lo ia lea le whai pule lea. Olo o mala malama le lei le fionga ia fono toi. Sa e whaalua le lei o na ave le a popoa inga, male lapata inga o le whautuanga o le tuua lalo sa ave i le anganga whaaloalo. Sa moli mau lava sa moa i le wheiloa inga la na fionga il palimia male mamalu le autustala. Ele ngata le mamalu le autustala a o whaaululunga malava mtanga luenga le malo. Tatou fo i maila i le mamalu le aukuskala. Sa matua i whaamanino le lei ma whaamanatu e la fionga le palimia. Tautua na ma o tau. Ole ngaluenga tatou te tau ave whaatasi. Tatou te whaaloalo le tasi. O te whaaloalo ngia o tau ia whapena foi o na tau whaaloalo mai ia te au. Ia se ai. Ua tua lalo la fionga le palmia i le autustala. E whaalua o na whaitwhelo inga. Sa whaamanatu iai. E le onge tangata le atunu. Lea le winga lau kala. E manino le lei. E le tu ua le mea valea e alu. E le tu ua le mea le ea miotonu e alu. E le tu ua tangata fai tala pepelo. Ma fai tala tau whaaleanga e le ku ua e alu. Ai la pata i atu fai tala moni. Se pe fai el malo a ia silafia ai loa kua e moni ma le wha maoni. O le almene angai. O le mea, mai wa ai o le mea ele i levanga uma whailoa inga ala whianga palimia mani mamaru le autustala. Ai o aku i kuako e sasa mai fo. O le ala ka unga le mea nga, ele kea, ele whaaloalo, ma ele popole. Ai sea, o le ala ua ilo aku ka aka iei kua. O ka koe ngaka la ia, le iai fongo koe malvaenga lea. Ai sea, o le fia iai. Ele pepelo lau kala. O le fia ai. Ai sea, lea ua misi alofa, valvale alofa. Kama fai e kusi le lima i la fionga al palmia ilanga fai unga ufai, le ai. O le fai unga kongwanga masao. A fai e fia, e whaamakanga, maku ua i pepelo, fau, whaleanga, kamalianga la fionga al palmia. Ile lalo langi a koa. O laku kuskusinga ia. E whapalangi. E alu le lalo langi a koa. E fai kau mai le lalo langi a koa. O le ala se mangaku o elea fonkoe. E ke fia ia. E ki ngaonga e sila fia e pepelo, e le sao, e makua i le haingi wha maumaunga, a e ke fia iala. O le winga kongwanga o lau saunoanga le na fai. O le winga kongwanga o lau saunoanga le na fai. Wa e mangao e kauma fai li liu mai loko ka ngaka. E whaaleanga ai
le whaaiunga la fionga le li palmia leng whai. Oi, e ke oso la pui mea valea al ngengus pepa le ma fau. Ngā whai mai lava ile amakanga e o mai kaimini ngei. E ke oso la pui me e fia i mea pepelo. Ia o i ngā foi la, e i loa mai ai loku ai ngā kangaka. Loku ai ngā lo ia. E ke malama i le kula fongo, ai ke le kaukala i le amio kongu, i mea na tutupu. Anga wau oe. O oe o le whaipule. O oe le lo ia. Sa kaunga e whapea mai. Ia. Le anga e telefo i ana i tustusinga le monim whamaoni anus pepa lea. Ia o tātou foi. Ia tātou malama le tūla fono whaatustala. Waiva ai. Malama tūla fono whaatustala. O le whai o tala moni mal whamaoni. Ia aua nei whai tū au. O le whamatalanga le ngasau ngoa mai ai ia whonkoi. O le mea leo le tustala. Ele whai tū au. Ma ele whai pitutas. Ia ele whai piko kasi. O lea ua ele koe whesiri ngia le sila sa moa lau sunga whai pule. Lau whionga whai pule. Ele koe whesiri ngia. O le ngus pepa lea. O le ngus pepa ale HRPP. Kusa e kasi alau wa ai i lau saunoanga sa whea ngafi. Ua e kau mawhai e whaaleanga le whai unga le whionga palmia. Ao lea lau o whai aku ia oe lea whonkoe. O lea ua liali mai ai i. O oe lesi tangata lea e ke kū mai kua ole ngus pepa lea. O oe les kangaka, whakasi e marko vaenga, lea ko ke whauwhaua, kala leanga, kala pepelo, kau whaleanga, o ngā averola i e ngus pepa lea. E aka ngia mai ai au soangoanga ngafi. Mo ia, e aka ngia mai i au saunoanga ana nafi. Waiva aila ye, o tose sila le Samoa, e whaali mai lava e le atua. Ele i whapea, ele i whautuala na whionga palmia i le malu la autustala. Sa ave i aile upu malosi, whai ni tala a miotonu male moni. O la autonga luenga e wha alo ngia, leanga e tā ua tele la autonga luenga. O la menga whai. Ngau ska i e sama observer, a fontoi. Ngau ska i ai, le ai. E le i usi kai. Ngā maku ai whaau liu di ko a mawhau ole o ngus pepa lea, ai whai i ale mea e whinga ngalo i ai o koula i e HRPP. O le ale mea sa ko manga e whai mai observer, whaleanga whai ngā malo, whaleanga, whai kala whaleanga i la whiong tamari anga o le whionga palmia. Oi, ko ke whiawhiara i ai i mea pepelo ia. Ai mai sea oe o le lo ia. Tau te whiawhiara i ai i mea pepelo ma mea le sao ia. Ia ole nā la ua tau sila i ai Samoa. Ole nā ua tau sila i tu ai ngā tangata lea kuku mai kua ngus pepa lea. Ua tau sila la i ai. Tau sila i ai. Ele se mea whamaoni mea lea. Moli mau uma tangata Samoa. Moli mau. O ke la ngonga ngā ole pepe ai ele malama i ngana. Ele i moli mau, ele whaatanoanga. Ma sa matua i whaafonga to ale lei i saunoanga le whionga le palmia. Tautua nā lau taunga luenga. E tā ua lau taunga luenga. Ma e whaalo ngia la o taunga luenga. O mai, tātou ngā lulua e whaatas. O te whaalo ia te o tau, i e whapena foi ona tau whaalo mai, i la o tau, ore tai ta i ole malo. Whai ni tala moni mal wha maoni. Ia, wala. Ole ngala, alan meng whai mal observa. Ngale saua les karinga, lu les karinga. Ole anan me whai. Ole kali la nga. Wa whaafia, on kou wha makangala, whionga palmia, whai kala wha leanga, i tamari anga. Ai le ai,
Po le alua I fea kala le newspaper lea. E whaai o lava I lana fionga I palemia. O le ala le whamaonginga o lau kala. O le awali ia le kuku mai kua. A kou whafafonga foi I whakankangonga kule e pa o li mongi mfongkoi. E alua e whaai ua I le fionga I le palemia. O le vaenga la leo lenga lue whakasi. La umakala kau whaaleanga newspaper. Sasa mai le newspaper. O la fesili ala I newspaper lea. Po oa kala wha ole a whongo koe. Lea nga whai mai lunga le. Ole a foi. Ole newspaper fia ola leo kangaka. Po oa kala wha ole pe kau e alofa koe a oko. Ola vea I mai e oko. Ola vea I mai e oko. Aua koke koe fia whaamasingo singo. Leanga ua o koe ngofua o kou, koe susungu au kou I le afinga kou kukua. Ua kou koe mū sae I le afi sa kou kukua. Aua la koke o mai, koe whai mai kou kala mo koe ingosi a o kou. E whai mai kou kala e kalie koe kaka. E sea, sa tu watu lava noa. Sa tu watu tu alalo male alofa. Ole tu alalo fa ale tama ole atunuu. Sa tu watu mai le fatu. Sa tu watu mai le loto. E tumu le alofa. Ina ia aua lava nei afia se tangata. Ai afa pea le ku wako e fa auliriko. Ele aila ia la sanga ku wala le vale fa ia fa valvalea. Ole menga e koke manga oi. La sanga ku wala vale e fa ia I pel fa valvalea. Fai ai pēr whaawalwalea, ngā ke ia lea wa avere mea whaawalwalea ngā ma mea mo. Ale fai es fai unga, e ua ngā mea mo, I ore ngā. Ol kua ngā fai unga la ngā. Ol kua ngā fai unga ngā e kakau o ngā fai. Sei kau sisila I fola I le aka lea. Sisila mai la I aka ia. O aka ia sa poeina mai I le maota o le palemia. Lea sa tau mawhai le au whai ngā luenga lea ale sa mo observer. E so sofa. Lea sa kau whai le au whai ngā luenga sofa. Sisila mai le aka lea aska mai kinkiki moi mimimi le. O langa kei roa le leia e alu ile maoka le palemia. A se vai la e whai. Se vai la e whai sisila mai. O le moi mimimi ni makua o mal fia poko tu lau lava sa mo. Sisila mai la e ia inkia lea. Sisila mai ai. Le inkia lea le lau mang ia mangkala. Se vai ofu. O pea le alu e fa umale fa o pole la forma umanga. Sisila mai ai. Se vai. Le inkia lea. O lau fesili la ia o ele fonkoi. O le au sisila mai kua inga kangaka ia. Ele ingi ma fau. Ele ingi fai ai. Ele fa alo le fionga le palemia. Anga o oela le fonko le palemia e aku ko inga ka kamala e fa pea e ki kalia. E ki kalia. Ia wala. O ku ainga folinga ia e folinga mai ai le newspaper ele fa alongia malea manga ia le palemia Samoa. O le makua I pua awa miongi ka kasole. Ua pei o la e o le makeke wha kaumina ko I e whai mea ai ala ko ai. Se wa ai. Au ka ngaka mau lunga whai ngā luenga. E yengi whai ai o ka kau pūrea nge newspaper. Tautua nā le tau la eipe a tau oe whelua I mal palemia. Tautua nā. O yengi whai ai ola ingi ngaka. Ka ngaka leo me whirem sio. E so whai ai ola. O mea ia kia oa o lau whangau. O la manga ko oi. O ia tangia mai ai, le newspaper lea. Ua makua I le ai nge ma fau ola o iai. Ua pei la eo e kae lau ulu e mai e ufere umu. Ia se vai le ngā inkia. Se vai le mikiafu. Ua pei o la e alu e eli le ava. Ia ua sa o whai unga e whai ai.
e whaalolongia o le taitai o le atunuu. O le taitai o le atunuu. E le ai se senga o le taitai o le atunuu i le malo, ma le malou ka mā i lou ainga. Malou ka mā i le ainga. Ai laku e kusa sa e kulungai kau kala le sa whai me lou ka mā lan me whai lou ka mai a oi. E kongi o le adi. E kongi o le adi. Ai ke le mawhau. E whawhiwhea langa o kou o mai o kou ia pe whai mai kou whaaloalo i kou ainga. Ai kou ke le iloa o le taitai o le malo le kou ke o tau te fia whai loa i ai. Ai kou o mai mangasi oki pe o kou. Le mai mimi fia po poko lea. Ai wa ai ai ngus pepa i le ingi ma fau le ingi whai ai. O le ngus pepa ua fia kausanga o whaavai mai. A leo mai, a le sau de lo ia, vale a lo fai ai. Ne ai, o le fai unga kongua ngai kaunga fai ai. O a ulau kala sao, ma kwa yo ingo al kaimingo ai kwa le inkia ia. Mala ma ofu. Mai sau ma ngi miki afu kai pala loa, ai longa waka, ai se helo. Ai longa uka, langal melon inkia, ol ma kwa fanga helo. Ai sau, pe kaun fai so sofa le moka o le awhianga le pare mia o whiwhiroa. So le, o mako i o afua, waka kau ka fas. Kau in fasao, langa le fasa oa. O le a whaia i ale a mio lea o le mawhau, o le iloa wha alo. Tau si la fia le leila whionga le pare mia, o tangata e tumu i le wha alo. I so o se tangata nu o le tunu. O ia kou aku mangei ko ke le whaalolo kou mangu. O ai o kou. Ningus pepa le lau sewa. O ai o kou. Kou le mawhau. Pe o kou e le inkou makua. Ai longa nga o i o kou inkou makua. Whaaloalo. Ai longa nga o i o kou inkou makua. Ia ko ke aku mga ofuai kou moi mimi ko ke whasanga i male whionga pale mia. O ai o kou maile. Tu lou lava pa ia al mamalu au whafonga. Leanga o kangaka i e le mawhau. E le mawhau fui upe ku iai. Saka kau anga makua i whai as whai unga i le inkianga. Makua i ka leper nguku se ilo ai. E le whape sau manga mionga me inkia sau wha le mawhau mai ai. Ne ai ese angu. E mo ia la inkia lea. E le mamlama le ngu Samoa. A le mamlama le ngu Samoa. Kuri ese. A kinkiki lea. Kinkiki lau la lango lea moi mimi lea. Sau mangisi oki. So le. Whaali ali me ngisi oki. Ai sau e kau mawhai alu e whaali. Long fia poko kau mawhai fia alu kongu. O le mauka pari mie whak. Kou sina i Samoa. Ai o le tamaitai Samoa. Tamaitai Samoa. Oi son kama. Oi son kinga. O ai wa in ngā whingele i koe ngā me whapea. A whai o winga i o ka mai ka ide le whai mai. O winga whai ngā al ka mamar ki ngā le whai e wha sankau il palmia. E mo ia, alanga ele kupu fuangi me whapea ngai. Sau le mawhau whapea ka ingo i ngoe. Au ala ke sau oe lea whonkoe. Pe ke vale alofa il whaala punta lea. Whaala punta nguku pua lea. Ai mawhau le leima sila. O oe o le tangata e malama le tūla whono. Ma o te taitonu foi. E te whaamamaluina tūla whono. Ai a whai o aka ia o le sisidam whafonga kwa Samoa. Ua e le tū i le mea miotonu. A ua e ku le mea valea, ma le mea pio ona o lo loto ti ngā, ma lou loko le anga lava i la fionga le palemia. Ia le aila, e sa o ala, e le kai nganga vaa o se mea ka os kai. E makua i le kai anga so o se mea ka os kai. Langa le loa kunge, le aila, e ki nganga e si la fia le tū la fono, o le whai o le amio tonu,
ai ngai e fōringa mai. Lea ua sila o mākung whaafonga sa mo i lau kala. O loo e lango inga le a mio valea. O le whai o le soli o tū la fono. Le aila. E le ki oa fo iala. Le iloa mai le sifurulua afe. I whaakaunga aisa alo kumalo. Ao oe kai fongo. Ona e te le tausia le tū la fono. O lau kala sa awanga. Ai ala se si o konga le au ke e. Pe koe whasanga mai whakusa ule loia. I awa whakusa mai loia e kia. Awa le wai lo kungei. O le si loia le su kula fongo. Le fia e whai sori kula fongo. Nala winga lau kala. Lango i mea valea. Lango i mea valea. O lo o sila fia le le fongo koe. O lo o sila fia le fongo koe. Le kele o tusinga faa valea. Ma le ai o ni wha maoninga o lo o whaia pea ele sa mo observer. A le walu lango. Lo ia sori kula fongo. E fia ele au sori tula fongo. Ele suia lau kala. O lea ua tangia mai e sa o lava. E le ongo mea ise tu tofinga kaika. E sa o alaku le epa. E sa o alasto ino papa. E le kai nganga vaangi ka e veam kai. Leu wha maongia mai i. E wha ngana mai lava kangaka le a mio tonu. E wha nganga. Leu kai kasi ang wha nganga mai. Leu kai kasi ang wha nganga mai. E fiua e peia fola lo maa fale mai le whainga o lako wha makalanga. Lea wailoa ku ngei o le awali ia le whauwhaua makuku mai kua. E whai tala tau whaaleanga, e whaaleanga ina aile tamari anga, a le fionga i le pāle mia o le tātou atunu. Ia nga. Ia nga. E uma lele la u whaalongonga i whakaringoanga kakale o ka ngaka o Fonkoi. E kau mawhai ar ka leo ka ngaka. E su isu ia kuase au wala ia whaaleanga ila fionga palmia. Whaaleanga ila fionga sui palmia. E o se taimi o lea uli nei. O nga o kangorola ia e kuua kuilunga ila YouTube. Le whakarangoanga lea Fonkoi ma kangaka. O nga o kou whaafofonga umaelea i le ma whau o kangaka nge o kangaka. Seiva ai o langa ke sila fia lelei. Ua whaamaongia mai i le mole Maua Marie e makua i mamā lea fionga i afpule ai. Makua i mamā la fionga afpule ai. E le ai se mea whapenga afpule ai ngwhaia. O mea whau e leo inga ia kaukala mai ai Marie. Nga makua i mangingo lelei. O ke la ngonga foi. Sa maka kakangi o Puloku. O ke la ngonga foi. O langa ke malama lelei. E le i whaia e fpule ai se mea. Langa lau whamaongia mai ilu male. O mole mau malima ko i kilia lelei. Lea la ua kau oi whangol au leo ia. Leo ia nga whau a mole mau ia ave ia mali. E kua ia ku leanga ila fionga ia fpule ai. Whamaungia, mangingo, kilia. E lea se me whapenga ngā whakinga fpule ai. A o lea e sau lava i le nguko kangaka nge o kangaka. Lawa fionga fpule ai ua kakau o ngā whai sau fuafuanga i kangangi o kangaka. Au wangi ku ua se vangoa. Se iloa mamor kangaka whai fia asa. E whapenga fo ila fionga sui palmia. Lea ua makua i yosa. Mai vai yon maka upua le ka kia kula fonga. O le ka kia luma whamasingonga. Ele i whamaongia. Ele i whamaongia. Se lau awhenga ave le sui palmia. Ya la meko. A le ua sa ua makua i sa mala mai a pei ua whamaongia.
O lea kua inga me fai kua inga kakaia. O lau ka kia le maka upu kula i whamsingonga. Ele i maua sei unga. A le ua sau. Ua ia wha maongia nga ia. Ngā ave ele sui pale mia le selau wafe i ala meko. Ai ua ia makua i kua ia pe ia e moi. Fai mai. O kupe o le polokeki o le milionga. Lea nga whaakau ai pāloka. Ma ave ele selau wafe lea ia la meko. Sila sa moa ngaka nge yo. Oh my good boy. Kangaka nge o kangaka. O kau sila iai. Ile le mafau le o onga le walu le mafau o ngaka nge o kangaka. O makua ialu whaasawea. Ai alu alua ngei whakangonga. E whaahi uai lau le male toa. Male sui palmia. O le uoso ngei lango ia le skoa ingaro makua leo fia me. Marang kusi pe kau amai kau pungi e langa me valea le nga whai kupe le Suāu'U aua. Le ai, ele valea ka ngakali fia me. Ale uoso ka karo ka ngakasole. A kau sila i le iaisa moa. Nga kou karikongu le laukala. Kusa wa makua isau warkala ka kaleo o ka ngaka. E moi sa whai me valea ala whianga pulea tu lou lava le swafa. E moi sa ave e sui palmia se lau wafe ala meko. Au whea mai e kupe. O kupe polo keki milionga. Se iwa ai e. Se iwa ai so le whea aku anga laka mai ku ainga ia. Maku ai o ke malia o ke alu pui e maku ai ko ua se mele au vai. Maku ai malepe al au vai uma. Ele lava whailongo sa ilanga. O le kau kei loa le leia. Ele moi. O le makua i pepeloa, aua makua i sau ai whaafia ai, langa au lango. Kusa mai le lua masinga kaluai. Lua masinga kaluai, po le kolu masinga kaluai. Ke wa ai a koe subscribers a iPhone. Aka ngaka. Ngā le afe kasi kesi malvalu ongo, kei. E o mayanga po, kasi kesi malvalu ongo, kei. O le ale wha maunginga kalanga, wa ingo i ka ngaka. Ele o koe fia subscribers aisea nanga ele anga kelang kala e pepelo ele mo le ai maskala mo alangka ya mafuta mai le to telefo male ano no e malo le tato atunu o lo mafuta mai yang ale au vale anga au nga oi male au pepelo nga fia i mea ka kale fai male pauanga o tatau o na fai se fuafuanga i kangakale o kangaka lau fionga sui palmia. Langa o lewa makua i sa mala kua mawha maongia kangakale Puloku. Sa e avea le se lau wafe i ala meko. A se lau wafe lea ngā amai i le polokeki al milionga. Lau fionga puleai sa kakau o ngā e fai unga kangakale. Leanga o lea ua makua i kua inga lava oe i mea ngā e faia. A o lea ua maea o ngā wha maongia le lei makilia maia i le wha masingonga. I le moli mau al toa fine ya Marie. E le ai ma se mea wha pēnā a whipulea i sa whaia. Boko sila lam wha fonga sa moa i le onga o mea i e whai mea kākangi kāngaka. E fia kere kākangi o kāngaka i karangoi me o kupe. O kupe. Lea foi sa ia ngofo maku wai mai, fai mai o le fai ngā mālo le fai mai ia. O le toa tele ia tangata e tusi mai meli mai sa moa fai mai ua matitiva. Toa tele ia fale ainga ua tapuni. Ona ua le tupe tongi lau fai ngā ruenga. Ai sea ua le tupe a tangata. Ua le tupe a tangata. O upu lava ngeinga sau le nguku o kāngaka. Ai ku wa ia le fai ngā malo. Mai, ua le tupe tangata ua le ni lato tongi whātau i lato mea ai. Ia, le la ua tele na tapuni ia fale ainga, ia a fale ainga sainga. E ka umai a fale ainga sainga. A ka pungi fale ainga sainga ka onga ese. Ko eo le mea ngau mai ai.
mai wale ini tupe. Ka ngaka. Nga e arka ngaka nga makwa misia masi manera. Nga, oi. Oi, ea no manera le se kupe. Ngofo mkua ya ifuanga tangata Samoa fa me wale hingi kupi. Tele. Ese vol fainga lo fia ola di. Mai wale ni tupe tangata wale ni na totongi. Se va ai mai wata puni fale ainga tele fale aina olipoti o fale ainga senga. Se ola me fale ainga senga. Aka pungi kapungi koi fa elva koi back to the home. Back to the home of the China in the Chinese and the China. Sorry, say my sorry. Wong of for me will in to pen at the Samoa. Kelora Kala Oeka, and medium near could fight for Angala Samoa or Makua in no manera. I say, Lang I kill a finger winger. Wale alwe suele le sa wenga su e sa manera ange wa sa ku wife wa ngai tato tangata Samoa ole ni tupe oi ya si la ku me lai ala maka ukia kausi ngai kausi mai ole au fama ia oka KFC McDonald's me ale me au fama kangaka e ka iu eu ka ko se lau fa se lau le Afrika la fama mar fai vai aso. Aya we no manera ke iar kangi me wole se tupe e kua inge ka Samoa lo fa online fa no ai le ai se tupe ke iar kangi me wole se kupe awa kangi ele va pea le sa kupen ke ale foi me le se kupe ka Samoa tode ole makua kupea ka Samoa kwa fia olas kamaso aisesi nga yo kilangi alo fai foi fakau foi sanga chicken rice po sanga roti canai wa ngai fole inga inkia ngai ngisi lo pe ka ngofi ya ave masanga fangu vai ya wa me nga wakangis kama wa no manera me ya wantila ya me fa ko oranga wai me o fe ko or ngoin sola e ke fi vai ke sola er wa kwa le me Sisiga mai sa mo ki li pile fa mole lava Gruda ia reporters nei journalists nei ali Samoan observer. You can't stop them just because you're a prime minister or deputy prime minister or even a minister of the cabinet. E ai te tau o nei tangata whasarana nei to be a part of your whatatanoangai by yaso they have every right ai te tau to be there. Ai apapela o lau ue lava stance lana I te mana o lava e atu no tangata fia o te watu vasili wholena le whaingo fia te o te tali mai ai te le mana o tamamatu vona le tamamatu tua o te watu na vasili e mwhangata o ne tali mai. Then I think you're in the wrong career. I think you should look for something else. Nano le ta mai I pe ina I vaenga na te mana o ngā te le mana o te transparent mai. Ina mai ia ole nga ole si tangata lea ua makua ialu nunga fia poko kakanga ole o vai aku ua o ai o onga le sau wa kangaka I le meanga wa iai o lea ua o mai pei ia ua ia whakongua mai le pale mi o le tātou atunu mo ia ua vaaya ko saunga o sau ia kangaka o sau whasau ea pe ua fia poko pe ua fia whakongkongu mai e pale mi o le atunu ai sea langa o le susu I la observer le lopo le observer le maua kua isanga ka la e whakau isang kekpua ai ngai ngiusila le vaenga lea se consisida iai
You can't stop them just because you are Prime Minister. Se vai. Se vai upo saulumuku. You can't stop them just because you are Prime Minister. Eya to tau every right to be there. Yes. Eya kau every right to be there in the interview, but e pa u ko ngwa sa mala i lunga le faori ka ngaka. Woka unga ka kala ka kangi ka ngaka. Langa yang sala fo morokoloko. Ai lem fain ka fia. Ai sea langa ia au vale le fa vale ngo fie. E ka kangi ka ngaka. Ai afa pela o lau oe lava style na e te mana o lava e atu tangata e vatu fesiri fai ngō fie e te tali mai iai. O ai oe lea ka ngaka ka ingo I ngoe wa le aisau lumangai wa le aisau a inga. Ai te le mana o I tama matu e o atu e vatu fesiri e fai ngata ona e tali iai. Si kou fafofonga Samoa. Se ko fafofonga Samoa ila wa I mar fa kongongu lo fa kongo ka kala fionga al palemia o le tai o tangata Samoa o le tunu. Oi kama matunga ngai ke kolau laua mai. Oi kama matu. O ke kalo a se iai se kaimi se se kalia e la fionga al palmia. Se kaimi lu ke interview wa. Ia au ke la ngonga e au ia o la fionga al palmia. E ke lele tofa. E le fia kala ngoa ngei vale ngā o I whapenge. Ngi ka ngaka e le ai ngilu manga I whapenge. So le se I maua I fo ye se sisor. Oi kama matunga kau whai e mikai kai mai. Oia kama matu ngale wa pale ngo o ngau kulifafo. Kulifafo o ngale fai kala pepelo, fai kala kau fa valea faleanga, pei o lau por kalame. Ia lele fe mai. A fai e te le mana au e a vatu tamamatu e fai ni fesiri fai ngata e te tali iai. Then I think you are in the wrong career. Seiva ai Samoa oka okai. You are in the wrong career. You should look for something else. You should look for something else. Tau mai ai I pei ai ni vaenga e te manga o ngā ke le manga o e te transparent mai. Oh my good boy. Se va ai e kangaka. Se va ai Samoa. Il whakongunga lo sau. A whai kere manga o then you are in the wrong career. You look for something else. Upu ua la lafo I la fionga al palemia. E ka kau lava o ngā whai se whai unga kakaia. O ke makua I o wika lava I whamakalanga I a kakale whai mai palemia. Au se siku, o ke fia ai. Leanga e pei ala o kala lenga whai kaimi mua le runga li I lea. Ua laka mai lua kaimi. Ua laka mai, lau ka ngu. Lau kala lau whaiaku ia oe, ua laka mai lau kaimi, lea ua whaalaka mai a lea tuar ka ngakaringe, ne u whaalaka mai a. Lea ua inga direct to the Prime Minister. Kousi na fia leo inga lau kala. Ua laka mai kaimi a ngakaringe, nga kousi la silala ia Samoa ma eva ailea oe nea ka peiai sesi e sau e la vea I oe. Peiai sesi au kamanga. Ore mea leanga eva ai en mea lau kupo ilo ngāri I lele.
makua ingo pipi loa ia le au tau pipi oi kelol me mari ongapo ongapo o ke ia le kau message valu le message su ia le he tau pipi mo ia su ia le he tau pipi mai talofa ko kele talofa la sunga mus maka i lau mako va ai la le mea whanga o kang whaali aku mai mako i la ko fia mako ingo pipi lo le ngari i lea kakasala ko lango ai fo au kakasa faukua iai kakasa faukua mai o fiu e faukua ele mfai yalali fa mai mako ingo pipi lo o le mea foi la me le maua ya o eri kaka o lea ua whaalaka sa e mamau mai kau whaalo mai lo por kalame e kulei mai ngisi ruma e whai au fesili e whaaleanga al palimia alu le whaaleanga al palimia alu whaaleanga al whainga malo polo keki koso mai lea ua nga e kau kalasao i la fionga al palimia ma e whaakongu la fionga al palimia lea la ua whai aku ia oe ka ke loa sa o ke valo so lea ua laka mai lau kaimi e koso kuai oe i Samoa le fionga palemia ma le manga malo kapeneta ma le whainga malo fai se fai unga kanga lea ua kau langa ka ua kau le kanga lea ua anga ka sakala e koe whai aku ai ku inga fia popoko ngā oia lang ke ua sasi ai fo le ngana ai na whapena atu ua laka mai lau kaimi kangaka fai se fufuanga kangaka ringei fai se fufuanga ai whangata mai East atu whaasoa Samoa Island tunu pele whamaluru atu ringa ngana pe a yese ngana ua sisi i fo u tau le tamali i lau tau whafonga whamangalo mai la tau au na tau mawhai lava e whakokoa mai le whakokoa kai a walem whai se i mau ai fo yese si ingi usida kanga o le mea fo o le fia kaka le pu e mai laka le melang sa whai sa kaulonga rua ko inga pu e whale le haka ai po wha maingi ol po o yoki war kamanga e kasit po ai pe helmak po wha maingi nguku ele mfain kulia o e wale anga vai ele anga vai esa sape vai si mea alta so whaasoa na neaso whawhetai tele lawan mafuta mai like, share, subscribe kako channel whamanuia le tua i fufuanga uman neaso ia o leo te ale iwa ua mai mau isi tu la ai le inga luenga ke le whainga iaso ngal whasa viri whai in malai alu cafe using coffee ya alu fod whane koe sau wela ia ngā ngei la fiafia i tele ningal whanau manuia tele taul manga tau nei aso alofa tele atu MUSS ma le fa'asoa mo o tau malava fa sai fua